Oh, kalih dani sing rawuh jam kuda mandi. Iya. Mbok ling tuni, suba pesu ling tuni, mbok suba ngaon ilung. Loh. Rai. Iya. Yé, mbok tidur kebayar. Hah? Mbok nak tidur kebayar. Oh, di luar dia bayar. Benar. Dah, Déwa Ratu. Bangun ini, ini malah bangunan nama Déwa Ratu. Ini malah bangunan ini, Pak, ajak teriang dulu ya, ini. Adi gedé lain lo. Bener, saja jadi bangunannya lain. Mau kayak kedua, Pak, ini ajak teriang dulu, ya, kan, ini, ini. Sing begitu. Ini sing nawang bumi Badung. Oh, bumi Badung ini. Bumi Badung ini. Bumi Badung. Saya di sini. Béh, bebeki saja nyi rai, rai. Ya. Ke dija nyi rai, dija nyi rai, dija nyi rai, dija nyi rai. Béh, bawa di sisi, beri kalah nih. Dija? Tengah kalah nih. Tengah kalah nih, rai. Ya. Tuh, Déwa Ratu. Suba ramé nyak di jaba, rai. Akéh penontonné. Akéh saja nyi rai. Nah. Yén saja suba ramé, coba uling dari sareng sami tepuk tangan, ya, rai, pang becina yang akan medal. Aduh, dulu tepuk tangan, tambah meriah, saya. Duh, Déwa Ratu, rai. Ih, jojo yang uling Karangasem, yang belum aku mau Déwa Ratu. Kayak bikin ngomong itu, menang aja, tepuk tangan, itu nama konceng, gitu. Oh. Ayo, bawa, capcus. Capcus, capcus, rai. Ya. Saya beli bangin, lang lihat tongos, bisa binatang, film belakang medal. Semangat luar biasa, Prabu, eh. Ini kok jadi tukang suling sing, tukang kecek sing, bengong di bicara dogol, eh. Pokoknya bangunan baru aja gini, nongos bos, apa nongosnya satu. Kenyap, eh. Rai. Nah. Yén amun kéné dingeh bumi Mengwi né. Mengwi né, sing bumi Mengwi né. Bumi Mengwi né, no. Mengwi, Mengwi né, jadi dingeh Mengwi né. Oh, karena mau kenyang, Mama. Oh, gitu. Ah, ya, ada tiga cermin, ada tiga cermin, ada tiga cermin. Sing, Man. Sing, Man. Mulai kagak keluar kami tahu sing, Man, ke kéné. Sing, Man, ke kéné. Ada kayak, Man. Ah, ini ibu berkata bertutup bersama wakil gitu ya. Hah? Bisa kali. Bisa kali, sing. Bumi Kebo. Bumi Kebo. Lu pernah gede-gede kayak gini sih? Benar. Gede, gede. Gede. Ayo. Landep sih gitu. Ini ngaé ke banten, Rai. Iya. Tuh, tambah aneh tuh banten ini tuh gigit itu. Di atas sih penuh, penuh pada tahu kan? Kenapa? Cak putih, Islam. Apa sih, kenapa? Putih siung kan, putih siung. Jangan kita sing jadi gini. Sing. Pas brondong. Mana ada gini, nih? Brondong, brownies, nih. Brownies. Brondong manis. Brondong manis. Tukang kecek kayaknya single deh. Tukang kecek ini? Oh, memang ada lelaki tadi manis, Rai. Coba. Manis sing garang semut selon aja bilang, Rai. Ya, namun ini galang lampu di bilang masih bareng begini. Pak, ayo jadi apa? Oke, ya, kita nah, tadi kan ngantrinya di depan nih. Ayo susu, yo. Baik. Ini bali lancar apa pekang ya, Rai? Ada gitu. Bali masekat-sekat misi gitu. Ini bali lancar ini baru ini kan konen ada 1 tahun mungkin. Kari, kari nganggo. Kari nganggo bukan ki. Bumi Badungnya saya ada bumi nganggo. Nah. Ada nih, dong, itu, itu, ini boleh lagi, oh. Ada, ada nganggo. Ya, ini ada harga diri, ini sih ada mesti kemarin. Tapi jangan ada saya ada harga diri, Cang. Ada, udah. Ada tuh pas bayar, ada WC dua. Oke, oke. Ada jauh, bisa isi, ya. Tidak, ini. Mau cedoknya bolong. Bela bulan kabeh oleh ngatur ngayah ke yoga, cang ke pada punyo. Adi ya. Pada punyo kawangi. Apa nih kenapa? Ada punyo cedok. Cedok. Ya, adi dia saya gambar, saya gambar. Saya gambar, saya gambar, boleh tuh. Weh, ayo, ayo, boleh, nah. Ada yang boyong, dia mau terompong, boyong. Iya, iya, iya. Wah, tongol gedé sampai nggak guna gitu. Boleh tuh abang ngejong-ngejong, bilang ke ibu-ibu, "Jong, Pak, jong, Pak," gitu. Ini bilang deh, jong, besuk gitu ya. Aduh, Bu, dan tetapi, Bu, yang ada tiang ibu memadu, nah, aluh, Bu. Ada gitu? Mental, no, di sopek, no, aluh, ayah, gitu, terus, gitu. Ada capek, aluh. Apa? Dua bisa lemak, guys. Oke. Pulang ke mama. Jangan, nih. Selit, nih, mantetik, nah, saya. Baik. Kéngkén. Kéngkén unduk tukang kundang, Rai. Kenapa? Peserta yang égol itu aja sing tolih sing yangi. Sing tepuk. Ada kéngkén yang tepuk. Kéngkén. Kebeta, kebeta, eh. Emang aku cewek apaan? Iya, mana bapak ada kelenang-kelenang ngibang, enggak? Eh, bapak ada bang boleh, nah? Ah, jangan boleh tenang, jangan bang takut gitu lagi. Kira bang sopo gitu. Ah, jangan boleh. Né ya koné madan banjar baru sih kéto. Benar. Adi bisa kuangan kéné. Aman niki, Bu. Énang tiang ayah mriki mabriuk deh, tuyuh nyanan ke bangun sada tiang énang don. Kuat. Isi enggak, enggak, kéné. Kuat tuh, kuat. Kuat. Oh, lalu tuh. Itu enggak, enggak. Itu téh holé, itu mayang. Téh holé. Kenapa? Téh hol. Di téh hol. Di kono takoh bungut téh. Téh holé. Téh holé, itu. Téh holé, batik, bungut, segala baik. Nih, bangun. Nah, sing demen ya, jegég-jegég, makanya ada nih gruh-gruh gitu, nah, boleh nih batik naik haji gitu. Nah, naik haji. Haji. Kah, kah, gitu. Apa jadi maman batik dengan ini? Apa? Menghilangkan. Apa? Adem sari, Bang Maman. Adem sari. Oh, Bang Maman ini bunyi belah-belah adem sari dah. Ini batik kan sari, masih dapat adem sari. Oh. Saya ibu anak-anak boko-boko, Pak Jual, banyak duit, banyak langsing, terencang, nak lem. Apa resepnya? Aluh, nih, apa? Sunlight. Sunlight. Oh, nah, saya. Oh. Ada tulisnya menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Jangan ngideng itu anget tuh berarti ibu tolong buka adanya PKK. PKK itu P. Padat. K. Kental. K. Keset. Oh, ya ibu tuh mau pesu ngomong apa kayak iki wedangan, iki wedangan gitu. Menggilak dia itu jelepin timun acar pesu tawang. Tuh ada PKK, padat, kental, keset. Oh, yang ibu nengennya masih PKK. KKN. P. P. Padat. K. Kental. K. Kemung. Ini kemung orang. Tuh bapak ini lah, Bang Haji. Nah, ini Bang Haji ada badong nih. Wéh, Bang Haji badong nih. Nah, ketawa aja kesian. Karena nanti itu meninggal jadi setengah, itu paling enak, oh. Emangnya Solo aja istimewa. Aja paling enak aja. Aduh, Déwa Ratu luar biasa nih. Om Swastiastu. Punapi gatra? Wah, ini malu rai, ini cerik-cerik, Bo, nyak nengan, ini jago, ini kenapa, sayang? Hah? Kamu heran, apa nih kéné-kéné, sayang? Hah? Gak mau nyoba, kamu lima kali lo matinya ini. Maksud lo, hah? Ajak tulis Om Swastiastu nengen, itu kembali saya menet, tut, net, tut, kenapa mau minjam kamu? Aja, ini berondong-berondong, jangan jadi tuh gitu, bener, Mang. Aja nih, ulang kali bisa, Om Swastiastu. Aja, aja, kayak gitu. Tugas dianggap penyanyi. Adi nangis orang. Mana busan kamu di belakang ada WC, buat bapak-bapak gitu deh. Aja kamu di rame-rame singnya. Aja kamu jangan aneh, tapi saya yang punya apa kasih dibohongin. Ih, ya ampun. Rai. Aneh gini-gini, Rai. Kumis tipis. Misi jenggot, gugus, jenggot sempurna, jenggot, kuburin jenggot ini. Bilang wai, jangan yang cepat, gugus. Ada sesuunan, nih. Siapa namanya, saya? Madé nyén, ya, bumi jak Bali, onyang, ini madé, madé, madé nyén, madé rai. Ah, pengisi kan aja nih, kan, nih. Tinggal nih. Tinggal nih, bekal tuh. Kayaknya. Wah, dung, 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 gitu. Benar nih, Rai. Itu lagi mentawahan itu aja. Itu Déwa luar biasa, mungkin ini yang bumi menguli itu. Menguli, ya. Aja. Ada balik, jangan menguli. Ijo pesan nih, pesan. Itu menguli tadi, dan itu tadi, itu tadi, itu jongkar. Jadi mungkin nyepi, ada nyepi. Oh, ini apa ini, ini, itu, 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 Anda telah sampai ke tahap kedua. Oh. Lek, itu aja di jongkar. Mungkin ada nakal ada apa jadi berikut itu kilo-kilo ini gitu. Ha, dan juga yang kayak Déwa Ratu, luar biasa penontonnya. Tapi si mau kelas-kelas yang penontonnya di Rai. Adi. Oh, ini kelas VIP nih. Oh, ini di malu-malu nih. Iya. Cantik-cantik tuh beda VIP sampai tuh sampai ada kan tuh Déwa Ratu. Bu, satu baru kan Banten, Bu. Bu, biar amun kan kemengkep, Bu, nak ngenah tetep, Bu. Tapi itu orang lu? Men gedé itu ngoyong. Tuh VIP lain. Ini kelas ekonomi. Benar. Tuh bisnis di doi tuh. Beda tuh. Bisnis bisikan niskala. Sing ngenang-ngenang gitu, be. Tolak mangkuk. Gitu, gitu, gitu. Cek, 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 ini, beda-beda. Kuat, pipi kok kerja, ini kuat. Ini kalau jam 2, misalnya, ini tari aku jam 1, sih. Baru ini sih, gitu. Baru. Tuh, menciri berarti bumi menghuni doang. Bumi seni. Senimannya. Bumi seni. Luar biasa ini. Apalagi dalam alit-alit, dalam anak-anak muda tuh. Iya, ini pemeciri doang. Oh, tuh ini tukang. Apa raga alih main? Iya. Oh, ini ada penabuh, penabuh muda-muda dan gini. Benar. Paling muda tuh itu tuh cingak di dia gong itu. Swastiastu. Oh. Nah, harus metu musim penabuh tuh. Ah, benar. Tuh sepuh nih. Ampun, nang abit-abit taman nih, jero. Usak kayu jalan. Tuh, kayu. Kenyang jero aku manis saja. Manis. Manis saja. Terus, kalau mau kenyang, mau kenyang mana rasanya? Ah. Cara toyo hukum. Toyo hukum. Toyo hukum. Dan kalau toyo hukum, orang. Kenapa? Ini keto-keto, ini keto-keto, alih nawang. Ngomong alih guna tuh, ini keto, ini cara bapak, ini. Ini ada lain. Itu ini mantas, kok. Ada, ya? Nganten nanti kok obrolan pitung dina, biar mantas. Boleh karuan, yuk, ada tuh, ulung, alun, kawan. Mengkengken. Nanti sepuh, ulung, alun. Iya. Nggak punya sepuh, nanti dan nyanyi, tuh. Ah, jangan mengkengken dan indah, dia orang luar biasa. Oh. Apalagi ibu-ibunya tuh, yang ganteng-ganteng sampai di, udah orang tua, Rai. Cang main alih calon purna, Pak Kawan, Rai. Uling Karangasem nih main. Iya, saya ada Bu yang curhat niki, Bu, yang niki, Bu. Yang balik lun, yang janda, Bu. Sira uning niki wénten ané-ané, betul, betul, betul. Benar. Ané duda-duda dados sareng tiang. Oke. Itu yang janda, Bu, kemudian bas kemenceng bungut batuan tiang, Ibu, Déwa Ratu. Kali rasa. Iya, idang bungut céngcéng banjar itu idang banget, Déwa Ratu, Déwa Ratu menceng saja bungutnya. Oke, oke. Cek, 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 cek. Jadi tadi nawang, amun tiang ada party ini ulang tahun kita royal wedding apalagi di gonge, yang abulan pitung dina ada acara nih, Bang. Oh, ada hiburan. Iya, ada hiburan, ada pitung dina, ternyata apalagi undangannya itu presiden, menteri, Bang. Oh, gitu. Iya, ini mudah bisa tuh. Ngira ni luung-luung ini pegawai ini tetap otak bisa tuh, isi kene, isi kene presiden, oh, undang. Saya sendiri sama pegawai undang pisaga, sing saya. Sing saya. Sing kerja ini pisaga. Oh, gue. Jenang udah pisaga, sih, pisaga, ini ada yang ini jadi pisaga ini. Ada. Tuh, bukan yang kenyal sih, itu. Ah. Tumben coba mau tenai. Terus? Déwa Ratu, jadi yang orangnya sirap balik aja. Benar. Jadi, mesirap yang balik aja. Aku apa kan? Ah. Tok, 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 bangun iban ini, bangun iban ini, berangkat membulas ini, berangkat membulas ini. Begitu? Gedor cak keket nanti, sonako sikil bali jajan umah sonako. Oke, oke, terus? Begitu, besar sang kuping jahit, lu masih ingat? Benar. Dasar dalam kuping jahit, lu masih ingat? Benar. Kadang bahasa itu sandal tingklik yang itu nama. Gila. Gila itu ngantor. Ah. Ane molah senti banget. Terus? Yo malu, nak jalanan itu malu buka, orang gabak kang bengor bungut batuan. Besar bungut batuan. Langsung teguk punanya ayo uling WC. Ah. Yo, iwasin nih, bangkung jupuk nih, kayaknya apa bungut ini, kayaknya apa bungut ini. Jadi piye? Yo, aku ini. Nya, boleh. Karena Ayu Subakti jak méméné perjani, méméné piye cang udah muni, makanya kerjani tuh kau di kedau-kedau bolong cang, udah muni cang, sing habis ini kemono. Udah céngcéng itu umur matuané yang beli di kemong wis itu mungkin katanya ibu-ibunya memadu jak tiang, tiang ikhlas gitu. Ya, nya sama tiang mantu tiang ikhlas gitu. Nak wénten mak boy itu yang pilih caranya nawang. Oke. Amun ngelah yang madu mani jek, bang yang gimana? Ah. Amun ia polos, luungan. Sayang. Amun ia menceng, luungan. Luungan. Karena ia menceng lawan menceng sing tabrakan. Benar. Nah, ia polos ia kayaknya, "Mé, mémé ampunang megaé. Mémé istirahat kan, Mé, yén mémé lakar ngajak orang kan, ya, yang patut mémé weng," kata. Benar. Kalau ni weng. Weng. Oh, ini kadang-kadang tuh di pesan-pesan itu. Wo itu apa? Wo itu berpekat tuh, wo ada. Sing, ini pesan-pesan ini si Dadang pernah ini, ini, gitu. Terus itu wo ada. Apa? Manggis. Bungut ni manggis tuh. Aja tuh, WA apa adanya tuh, wo gitu kasihan tuh. Oh, semua kata bahasa Inggris tuh. Apa? I want some. Bungut ini ngaturin inget. Polos kedang. Polos. Cang atuani. Begitu? Nih. Mémé ampun nang megaé mémé. Oh, kan sekali. Bener baé. Pokokné mémé istirahat, nyanan ingetang yén mémé dot ngajeng orang. Orang. Tinggal mémé magelunan, kén amen kén telepon. Telepon. Oh, jeg orang. Kén mémé istirahat, bubuk mémé. Bener. Mémé bubuk istirahat, kadang terbangun-bangun ten kéngkén. Tuh, Bang, oh, jangan matua. Men ujang mau gue matua menceng. Ah, jadi raga sebagai menantu tuh bukan untuk menjadi babu, nawang, tapi untuk apa adanya bertukar pikiran. Gitu. Nah, bener saja, yang iluh sakit di pisaga, sing iluh babu. Nah. Mantu ajak matua, dan harus bener pang bénten, pang adil. Pang adil. Ya, saya mantu jalan ini. Nah. Dék, Iya. Mantu sayang, mantu cantik, bangun dulu, maem. Halo. Wah, tinggal yang gitu, nggak mau ngatur. Eh, patut kita recang. Nah. Jangan yang saya cerai, jangan aku yang banyak matua. Oh, janda apa sih? Nah, oke dulu. Ya udah tuh. Lu janda. Apa ini pengalaman yang di sana? Kengkeng. Nah, kepuas dan ubah piring, alih ini matua aja. Alih. Rengkeng, dia minum, ubah aja. Rengkeng, misi mekong. Yang dong, mamah ada dong, kayak ibu. Halo, kadén. Gitu. Gitu, matua aja. Terus? Betul, saya jamak, Cang. Oh, matua aja, oh, gede, Cang, berat, oh, saya gulit, Cang. Iya, dong, beda bedeng. Beda dong, beda bedeng. Ada kalah sama ini? Iya, kalah. Cang. Jelas lagi teriak aja ini memusuh, ini memusuh, ya, jadi sih biasa tuh. Cang. Itu ada perjalanan ke rumah tangga tuh, sing ada lurus berjalan tuh. Benar. Biasa tuh. Apalagi jadi lagi main ini untuk ngibur gitu ya. Ngibur. Nah, benar saja nih. Sekaligus aku nih nepang ya, kita ngasanin Banjar Baru nih. Banjar Baru nih. Oh. Jadi kita jadi lain ibu. Ibu. Ibu apa? Bang, itu tanya boleh. Nah. Alit-alit deh, mau yang tadi ngobrol, ajak jam dulu ke sini, gitu. Dia ajak dulu biasa beli banyak gitu. Weh, ayo beli banyak, jenang. Banyak ada yang ayah. Oh, joget, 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 joget. Ini ada pembibiran. Nah, ini dari sareng sami kita joget ngaturang ayah joget. Joget bumbung suli kayu. Artinya? Joget buung beling sing payu. Pemimpin itu. Ayo terus. Matur suksma, semeton sami. Sampun ngalamin ya acara resepsi perkawinan titiang. Tapi Bapak niki ngibin teng, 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 kula di panggung seleb, seleb Bapak. Pak, Bapak niki, niki, Pak. Tongos niki lah rasanya patuh, tapi, Pak. Itu ganteng sekali nih. Iya, dulu pernah. Iya, nih, iya, nih. Ini berdua kan, soalnya Pak, ampun aja ke pura, ampun Bapak anduk gitu. Oh, lebih nih ke Dewa Ratu. Oh, lebih. Sini lagi potong Vespa sini. Iya. Tuh, yang dokter yang potong-potong Vespa sini. Memang Vespa sekarang lagi naik daun, yang nemenin. Tapi knalpot biasanya. Tapi yang knalpot di sini ya tuh, itu pas siap pulang, pas lagi besar. Tapi ini yang ada dulu, ayah, ayah di Soro. Pengen. Ini pasok ke jiwa. Nah. Saya pas, pasok upaya. Jangan tahu ini dia, kan? Apa? Pasok, kan? Pasok apa? Pasok kayu selong. Jenang nih pasok kayu selong, Pak, unjuk-unjuk kan, Pak, nah. Kan, ayo. Ayo, awak, kan? Ayo. Ayo, sini, kan? Naik. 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 Oh, baik. Harus ke ngibing, baik. Oh, ayo. Siap. Tong siap. Bumi. Pis désa isiang ya. Pis désa. BPD, BPD. BPD. Oh. Tapi, oh, saya tadi nilai nih. Ini beda ini lagi ada utang. Kan kita Pak lunas nih, Pak Yo. Senang, iya. Ya, Pak Yo. Pasti bawa désa. Pis anak tapi. Lagi, di itu. Sing kok sangka. Bukan cara ngajak kéné. Eh, uling terang aja no, jangan ada lawan gitu. Aja Déwa Ratu. Saya bilang kan ada cerita. Kéngkén. Iya, kan. Apinya. Cara pawang ujan. Lagi tadi tuh saya, Gus, jangan dirame-rame, leleng bajangnya. Nanti nih dipulangnya aja ke yang dangin itu nih. Wénten yang di umo-umo, wénten nih. Aduh. Tapi luar biasa loh semangatnya. Nah. Apalagi Bapak BPD nih nanya. Bapak BPD nih, Pak. LPD, LPD. Oh, BPD. Di Ketut. Tapi sareng. Sareng ibunya. Tubuh yang ada cuma 12 lukat bapak ambilnya. Tuh, waktu dia sosor-sosor dan mik, oh, duh, dia orang tua, bencong, Pak. Aja jangan kurang awas aja. Ya, bapak yang mati anak ikhlas, ya, Pak. Orang ini ya ibu, ah. Aduh, tapi Ada di bencong, no. Adi ya? Yang di asli, ibu pilih sandal, menik ke panggung. Jangan, tapi tawang kampung nih. Apa? Bapak kiat, betul, Mas. Iya. Tuh, yo, ratu keliling kali buat bakung gitu, sengaja. Apa buang? GPU plus bokas. Ini yang GPU ada nih. Mana punya ada nih? Jangan malah desak sering, ada semua nih. Apa? Bubur pidato. Bubur pidato. Ini apa kalau pemimpin? Kadang anu kalau pemimpin ini dia sebetulnya sungkan-sungkan. Sungkan-sungkan, ulian. Apa ada lagi, Pak? Kadang ini dia buat yang tujuh. Ada dulu, ada lagi, Pak, terjadi nanti. Oh. Pekerjaan sakit, ada yang ini. Kalau kita depan tulis kena, sebetulnya. Tapi yang alih, no. Dan tapi sing kene sing itu luar biasa. Ini badan bumi apa adanya, mengui luar biasa ngajegang seni budaya Bali, no. Benar. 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 Ingat persatuan dan kesatuan kebahagiaan itu sebetulnya tinggi. Apalagi itu ya, lu ngerasa ini kan ngerasa ijo. Pang bahagia, pang nyak, pang kedék, pang kenyum, yang suba nyak, pang kedék, pang kenyum berarti karya mamargiang. Sing keledang sesuunan sami di kopi. Benar. Nah, tuh, nah, ampun itu yang ada tertuju nih. Sing gitu. Nah, sing gitu loh. Madé jadi ngahang, oh, ngahang, ngahang. Nah, oh. Soal modal dari ini, gara duduk ingat kan, begini jago di sini, no. Sudah jago gerak, jangan. Ngiring i guru kalian batur. Benar. Tang monggo akéh anu madué oto pepitu. Nyén nak sing sayang kén pianak. Benar. Nyén nak sing sayang kén oto. Sing mabinang-binang, i guru masayang kén pianak. Nah, apalagi ini asal gua jagat ke dunia. Sing gitu. Jagat ané paling luwih kok ini. Apa asing ané tandur, apa asing ané kéné, pokoknya pupuk. Nah, udah keluwihan i guru nih ngomong jagat ané bisa. Sawatane tandurane itu pupuk. Benar. Atau ke pasar. Benar. Benar, atau kemudian selesai kan dagang nasi. Benar. Kemudian jadi pemain, nah, tapi guru. Tapi guru jadi taksi mulia lagu ya. Apa namanya kasih? Benar, mau pamit lalu. Nah, benar saja. Oke, lalu. Yén kedo. Pinaka nawa gedang guru, titiang niki Ilo Wali sareng Ilo Ngeru. Sampun wénten titiang ngajeng durus madangi guru. Durus, durus madangi guru, titiang niki sampun sayaga, sampun nyuwun piteket guru, sing kita, Pak. Benar, lho.